Kadınlarda idrar kaçırmanın en önemli nedeni zaman içerisinde pelvik destek yapıda oluşan esnekliklerdir. Pelvik destek yapı neden esner, neden gevşer? Bunun en önemli nedeni bizim bildiğimiz zor vajinal doğumlardır. Bir ve daha fazla zor vajinal doğum yapmış birçok kadında 40 yaşından sonra pelvik destek yapıda zayıflama ortaya çıkmaktadır. Pelvik destek yapıda oluşan bu zayıflamayla beraber karın içini basıncını arttıran hadiselerde gülme, hapşırma, zıplama gibi şeyler karın içi basıncını arttıran olaylardır. Bu tür hadiselerde idrar torbasına yansıyan basınç aynı şekilde işeme borusuna da yansıdığı için pelvik destek yapının kaybıyla hastalar idrar kaçırmaktadırlar. Sadece zor vajinal doğumlar değil, bunun yanında ilerleyen yaş, özellikle postmenopozal dönem ki artık modern çağda insan ömrü yaklaşık 80 yıl oldu. Postmenopozal dönemdeki yaşam süremiz hayatımızın 1/3'ünü teşkil etmekte. Ortalama 50 yaşında menopoza girdiğimizi düşünürsek yaklaşık bir 30 yılı postmenopozal dönemde geçirmekteyiz. Östrojen eksikliği de pelvik destek yapıların zayıflamasına yol açıyor. Dolayısıyla zor doğu, vajinal doğum yapmamış olsa dahi bir hanım aşırı kiloluysa, arkasından menopoza girmişse pelvik destek yapılar zayıflayacağı için zaman içerisinde idrar kaçırma şikayetleri ortaya çıkacaktır. Sonuç olarak konuyu özetleyecek olursak, vajinada esneme, zor vajinal doğumlar, ileri yaş, hızlı kilo alımı, hızlı kilo verimi, spor yapmama ve menopozal dönemdeki, postmenopozal dönemdeki östrojen eksikliği pelvik destek yapıları zayıflatacak. Kullanmadığımız kasımız mutlaka gevşeyecektir. Pelvik destek yapıda bir kas tabakası olduğu için gevşeme olacak. Buna bağlı olarak da mesaneyi, idrar torbasını destekleyen pelvik destek yapı aşağıya doğru inince karın içi basıncındaki artış dediğimiz gibi idrar torbası ile beraber işeme borusuna yansıyacak ve hasta öksürünce, aksırınca, zıplayınca idrar kaçıracaktır.